Hola amigos, saludos, sean bienvenidos a otro video sacando registros en el GC20. Hoy les traigo el registro, yo siento que de unas canciones más populares entre los organistas, el cual es Mi Matamoros Querido, del maestro Rigo Tobar. Este tema se grabó en un GC20 por lo que tengo conocimiento, por lo que hoy vamos a sacar el registro que se usó en la grabación original. Que primero voy a poner todo aquí para que vean cómo lo voy configurando. Ok, para ese tema, si lo queremos tocar con la pista, el pitch va totalmente bajado porque está desafinada la grabación. Pero si la queremos tocar con conjunto o en vivo, podemos dejar el pitch aquí, al medio. Pero yo lo prefiero usar así. El volumen yo lo controlo con el foot switch y el bajo la verdad que no importa. Los vibratos todos los tres se bajan. Pues no es necesario, pero igual se baja por costumbre. Yo lo bajo por costumbre. Y ahora los bajos se mantienen así y lo que se va a usar en esta grabación es esta sección. Esta aquí no se toca. Ok, bajamos 16, 8, 4, 2, 2 tercios, 2, sí, 2 tercios, 2 y la de 1 y 3 quintos. Esta la podemos dejar al máximo o así. Yo prefiero así, la verdad. Que vamos a hacer la demostración con las dos. Pero ok, al final todo completo sonaría así. Eso sería. Espero que les haya servido y cualquier otro tema que tengan, ahí me lo pueden dejar. Pura vida, gracias.